شا ايكونوميست، السلام عليكم، مرحبا بكم في 300 ايكونوميك. في هذه الحلقه ان شاء الله غتكون خاصه بلا كونطابيليتي اناليتيك بلو بريسامون لو كور دي زيكار. دونك ان شاء الله في هذا التوتوريال غادي نحاول اننا نخدم معكم سكون ابل لي زيكار اللي هما واحد الشابيتر اللي كتسمي لو كونترول دي جيستيون اللي من خلالهم لونتربريز كتعرف اشنا هي لا بريفيزيون ديال لي فون ديالها tout au long ديال واحد جوج ديال لا بيريود. صا مارش. دونك في هاد لابارتي هادي ولا في هاد الحلقه هادي ان شاء الله غادي نحاول اني نخدم معكم واحد ليكزيرسيس اكسبليكاتيف اللي من خلاله غادي تعرفوا اشنو هما الحوايج اللي من خلالهم غتقدروا انكم تحسبوا لي زيكار اونتر دو بيريود. صا مارش. غنعطيكم القواعد اللي غتخدموا بهم بالنسبه للناس اللي عندهم ان اكزامان او نيفو ديال لي زيكار. نعطيكم كاع القواعد qui concerne les charges directes, les charges indirectes, etc. غنشوفوا comment on doit établir un tableau comparatif des écarts, c'est clair. Et par la suite غادي نشوفوا comment on calcule les sous-écarts. Donc المطلوب منكم هو انكم تاخذوا ورقه وستيلو وتبقاو متبعين معايا étape par étape. وحتى ليكزيرسيس اللي غادي نخدم عليه راه غادي نخليه لكم لتحت في لا ديسكريبسيون اللي غتاخذوه غتقراوه مزيان وغتتبعوا معايا بشويه بشويه حتى تفهموا كومون اون ايطابلي هذوك لي زيكار. اي بار لا سويت اي حاجه بيان سور ما فهمتوهاش بيان سور راه غادي نخلي لي كومونتير توجور اوفير باش بار لا سويت اي واحد محتاج شي حاجه ابار هادشي اللي خدمنا في اللي غنخدموا ان شاء الله في هاد التوتوريال غادي يدومونديها سور لي كومونتير. اي بيان سور بار لا سويت حنا غناخذوها اون كونسيديراسيون بور ريبوندر ultérieurement. حاجه اخرى بالنسبه للناس اللي غيشوفوا هذا الفيديو والناس اللي ما شافوش، نتمنى انكم الا كتعرفوا شي واحد بارطاجيو مع هذا الفيديو باش توصلوا المعلومه باش ان شاء الله يكون على درايه قبل ما يوصل الامتحان ديالو كومون اون كالكول لي زيكار. دونك شا ايكونوميست غادي نحاولوا ان شاء الله نبداو هاد ليكزيرسيس ديالنا، ولكن قبل ما نبداو غادي نحاول نعطيكم quelques généralités sur les écarts. يعني شنو هما les écarts، شنو هما الحوايج اللي كنستعملوا فيهم les écarts et comment on utilise les écarts. et par la suite غادي ندوزو ان شاء الله نقراو واحد ليكزيرسيس اللي من خلاله غادي نطبقوا هادشي اللي غادي نقراو كامل. يعني غنطبقوا comment on calcule les écarts, comment on calcule les sous-écarts et comment on établit le tableau le tableau comparatif des écarts. Ça marche. Donc la méthode découpe préétablie consiste à déterminer des coûts prévisionnels considérés comme normaux pour une activité normale. اشنو كتعني هذا الكلام؟ باللي انايا en tant qu'entreprise كندير دي prévisions sur une activité normale. مزيان. دونك عندي جوج الحوايج هنايا، يعني كلمه بريفيزيون واكتيفيتي نورمال. غنمشي نشرحهم حاجه بحاجه. بريفيزيون هي انني كندير واحد الترقب ولا واحد التوقع في افق ديال الفيتور، يعني كنقول باللي غادي ندير ولا خصني ندير واحد الحاجه او نيفو دو فيتور. مزيان. دونك lorsqu'on parle d'une activité normale, une activité normale هي واحد الاكتيفيتي اللي كنديرها ديما، يعني واحد الحاجه اللي موالف انا ديما كنديرها. مثلا نعطيو ليكزومبل اللي هو مثلا انا موالف كنفيق مع 7 الصباح ديما. صافا سي اون اكتيفيتي نورمال ديالتي، سي عادي جدا، يعني كندير مع 7 كنحل عينيا كنفيق كنوض كنفطر اكسترا. سي اون اكتيفيتي نورمال ديالتي كنمتعوده، يعني واحد الحاجه اللي كنديرها ديما. صا مارش. بور لونتربريز اون اكتيفيتي نورمال هي لاكتيفيتي اللي كدير ديما، يعني لا برودكسيون اللي كدير ديما. يعني لونتربريز عندها اون كاباسيتي دو برودوير 1000 unités par mois par exemple. Donc هنا كنقولوا بلي l'activité normale d'une entreprise هو 1000 unités par mois. Évaluer les coûts réels constatés pour l'activité réelle. Donc هنا تزادنا واحد لو مو جديد اللي هو réel. Ça veut dire quoi réel? Donc lorsqu'on parle d'une activité réelle, l'activité réelle هي l'activité اللي درت vraiment عند l'entreprise. Lorsqu'on parle d'une activité réelle يعني غادي نقولوا بلي هي l'activité اللي درت بصح. Ça veut dire quoi? يعني انا مثلا قلت باللي موالف كنفيق مع 6 الصباح، ولكن مثلا نهار الخميس ولا نهار الجمعه ولا اي نهار في ايام الله فقت مثلا مع 8 الصباح. دونك لاكتيفيتي نورمال ديالتي انا هي 6 الصباح، يعني موالف كنفيق مع 6 الصباح، ولكن هذاك النهار بالضبط انا ما فقت حتى ل7. دونك لا ديفيرونس ما بين لاكتيفيتي نورمال ولاكتيفيتي ريال سي كو l'activité normale هي l'habitude ديال l'entreprise والاكتيفيتي ريال هي اشنو دارت l'entreprise. يعني نرجعوا للمثال ديالنا، يعني l'entreprise كتصاوب 1000 بياس par mois normalement habituellement. et par la suite في الموا اللي حنا فيه مثلا جات هي تصاوب لنا 900 بياس au niveau ديال لا برودكسيون ديالها. هنا غادي نقدروا نقولوا بلي l'entreprise elle a produisé 900 بياس. دونك هذه هي l'activité réelle.
mesurer les écarts entre coûts réels constatés et les coûts préétablis. Donc, en tant que contrôleur de gestion là, au niveau des écarts, on va l'écart entre l'activité réelle qui est réellement ou l'activité préétablie. Les prévisions qu'on a déjà mis en considération ou ou vers la fin, c'est analyser les écarts ainsi obtenus. Ça veut dire quoi? باللي كناناليزي شنو هما لي زيكار اللي عندي كنشوف واش ديفافورابل فافورابل. هادشي ان شاء الله كامل راه غنشوفوه في الكمال تاع الفيديو الا بقيتو متبعين معنا غادي نخدموا هذاك لي ريزلت وغتفهموا. دونك pour calculer les écarts, on a ce qu'on appelle des équations. Ça marche. En général, نتوما عارفين كيفاش فينا تطرقنا au niveau ديال la comptabilité analytique في les émissions اللي قبل. سي كو دوينا على لي شارج وانواع لي شارج وقلنا بلي كاين جوج الانواع بلوتو 4 وحنا غادي ناخذ جوج هذا النهار. دونك هما لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت هما لي كون établis au niveau du coût de production. À titre d'information, les écarts elles sont établis sur le coût de production et non pas sur le coût d'achat ou le coût de revient. Donc t'as le coût de production ou les écarts ديالنا. Ça marche. Donc pour calculer les écarts sur les charges directes, ça marche. Donc هادو هما les équations اللي عندنا au niveau ديال l'écart au niveau ديال les charges directes. اش عندنا au niveau ديال l'écart sur charge directe عندنا ce qu'on appelle l'écart global. Ça marche. اشنا هو l'écart global هو la quantité réelle multipliée par le prix réel moins la quantité préétablie multipliée par le prix préétabli. Ça marche. Ce sont des données au niveau de l'exercice. يعني غادي نجبدوهم من l'exercice ديالي ou من tableau de comparatif des écarts. Ça marche. هادشي كله غادي نطرقوا ليه من بعد. Écart sur prix c'est quoi? C'est la quantité préétablie multipliée par la variation du prix. Donc هاد var هنايا كتعني variation du prix. يعني اشنا هي variation du prix؟ انا غنكتبها لكم هنايا. هي le prix réel moins le prix préétabli. Ça marche. Donc le prix réel moins le prix préétabli. Donc on a le prix réel au niveau du tableau ou on a le prix préétabli باش يعطيني la variation du prix. Donc la variation ديما غادير le réel moins préétabli. À noter bien. L'écart sur quantité c'est la variation de quantité fois ou la multipliée par le prix préétabli. Donc la variation de quantité aussi c'est la quantité réelle moins la quantité préétablie. Ça marche. Et l'écart sur écart, bien sûr l'écart sur écart c'est la variation de la quantité fois la variation du prix. Il y a la quantité réelle moins la quantité préétablie fois le prix réel moins le prix préétabli. Ça marche. C'est ce qui concerne les écarts sur charge directe. Les écarts sur charge directe qui sont généralement sur la main d'œuvre ou les frais directs ou qui sont ce qu'on appelle la matière première. C'est clair. On passe pour les charges indirectes. Donc l'écart sur charge indirecte qui est le processus ça veut dire quoi? C'est que pour la première partie qu'on calcule quelques indicateurs, ça marche. Donc les indicateurs vers la fin année ce qu'on appelle les écarts sur charge indirecte. Les écarts sur charge indirecte c'est voilà les charges indirectes les huma en total l'atelier. Ça marche. اول ايطاب كنحسبها ولا كناخذها ربطوا معايا البال عندنا 4 ديال لي زيتاب هما الاولين كندوز منهم عاد كندوز كنحسب لي سوز اكار. Ça marche. La première ou la quatrième ce sont بحال يعني غادي ناخذهم من بلاصه واحده يعني غنقلب عليهم او نيفو ديال الطابلو كومباراتيف يعني ما غاديش نمشي نقلب عليهم ولا نمشي نحسبهم. دونك سو سون دي دوني ديجا انا حسبتهم في الطابلو كومباراتيف يعني غادي نمشي ندير لهم كوبي كولي وناخذهم ونحطهم عندي او نيفو ديال ليكزارسيس. Coût réel pour activité réelle. انا راه مونسيونيت لكم في هذاك البي دي اف وبيان سور غادي نحط لكم او نيفو ديال الديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو هادي باش تعاودوا ترجعوا به. On le trouve sur le tableau comparatif. Donc غادي نمشي نقلب على الطابلو كومباراتيف حنا غادي نشوفوا بار لا سويت كيفاش غادي نلقاوها وغادي نوريكم الطريقه كيفاش تخدموا. لو بودجي فليكسيبل. لو بودجي فليكسيبل هو القاعده ديالته كيفاش كيتحسب. كناخذ لي شارج انديريكت موان لو شارج فيكس جو ديفيز تو par l'activité normale وكنضرب كل شيء في l'activité réelle وكنزيد في الاخر les charges fixes. Je répète. Le budget flexible هو les charges indirectes moins les charges fixes يعني غادي يكون الشارج انديريكت غادي يفرق ليها بين charge fixe و charge variable sur l'activité normale. Ça marche.
fois l'activité réelle plus les charges fixes. بما لاحظتوا خصكم تحترموا هنايا الترتيب تاع الاقواس لان الاقواس مهمين بزاف او نيفو ديال ليكزرسيس. علاش؟ حيت الا لاحظتوا لي شارج انديريكت ما شارج فيكس كاينين بين قوسين قسمتهم على لاكتيفيتي نورمال وهذا الشيء كامل اللي قلت دابا بين قوسين يعني بوحدو بين قوسين عاد كترجع كتقسم لاكتيفيتي عاد تضرب في لاكتيفيتي ريال يعني هادشي اللي بيخرج كامل كتضرب في لاكتيفيتي ريال عاد كتسد القوس النهائي وكتزيد لي شارج فيكس. La troisième étape c'est le coût préétabli pour activité réelle. هاد le coût préétabli pour activité réelle كاين دي دوني في l'exercice وكاين كيفاش كنخرجوا بقاعده. القاعده كتقول لي اول حاجه كنحسب لو كو يونيتير ستاندارد CUS. Ça marche. Le coût unitaire standard كيفاش كنحسبوه هو le coût préétabli اللي عندي في الطابلو كومباراتيف sur l'activité normale. C'est clair? Et par la suite, une fois qu'il y a le coût unitaire standard, sous forme d'un prix, qu'on drop l'activité réelle, les rats comme une donnée au niveau de l'exercice. Par la suite, la dernière étape, comme c'est une donnée de l'exercice, le coût préétabli pour activité préétablie, au niveau de l'exercice. Il a لاحظتوا كل كو هنا درت ليه واحد الرقم خاص به يعني كو ريال بور اكتيفيتي ريال عنده نيميرو 1 البيدجي فليكسيبل نيميرو 2 لو كو بريétabli بور اكتيفيتي ريال نيميرو 3 و لو كو بريétabli بور اكتيفيتي بريétabli سي لو نيميرو 4 وهنايا جيت بغيت نحسب لي زيكار ولا لي سو زيكار. لي سو زيكار شنو هما؟ هو ليكار سور بيدجي موا لو كار سور بيدجي شنو هو غنشد رقم واحد اللي هو لو كو ريال pour activité réelle ونقص منه البيدجي فليكسيبل غيعطيني l'écart sur budget. par la suite كنمشي كنحسب écart sur activité اللي هو اش هو رقم جوج اللي هو البيدجي فليكسيبل موا رقم 3 اللي هو الكو بريétabli pour activité réelle. ça marche. ou l'écart sur rendement اللي هو tout simplement 3 moins 4 اللي هو الكو بريétabli pour activité réelle moins الكو بريétabli pour activité préétablie. c'est clair? Et par la suite, qu'on dire la différence mais les trois, ça veut dire l'écart sur budget moins l'écart sur activité moins l'écart sur rendement, mais chez moi plutôt mais à la حساب la signe اللي خرجت لك يعني خرجت لك écart sur budget moins كدير moins écart sur budget ولا خرجت لك sur activité plus تدير moins écart sur budget plus sur activité plus le rendement يعني على حساب لا سين اللي بتخرج لك يعني واحد ناقص جوج شحال كتساوي جوج ناقص 3 شحال كتساوي 3 ناقص 4 شحال كتساوي كتاخذهم السين ديالهم كتحطوهم في كالكولاتريس بلاصون باش انت تعطينا سكون ابيل او نيفو ديال ليكار جلوبال اللي عندك او نيفو ديال ليكزرسيس. نعاودو نرجعو نشوفوا هاد الحاجه بلي او نيفو ديال ليكار جلوبال اللي عندنا في الثلاثه اللي غادي نحسبهم من بعد ليكار دو بودجي و ليكار سور اكتيفيتي و ليكار دو سور روندمون اوبليغاتوارمون خصو يكون هو نفسه اللي كاين عندي او نيفو ديال الطابلو. حنا غنشوفوا دابا توتوريال في ليكزرسيس وغنشوفوا كيفاش غادي نخدموا غادي يخرج لنا هذاك الخارج. وحتى او نيفو ديال ليكار جلوبال اللي كنا ذكرناه هنايا surcharge direct اللي هو هذا quantité réelle fois le prix réel moins quantité préétabli fois le prix préétabli. ça marche غادي يخرج لنا لي ميم اللي au niveau ديال الطابلو. donc on passe pour l'exercice. Donc, chers économistes, voilà l'exercice اللي غادي نخدموا عليه ان شاء الله هاد les écarts. Donc, une entreprise produit des chaises pour enfants. Elle vous fournit les informations suivantes pour évaluer vos connaissances en comptabilité de gestion. عطاوني واحد جوج ديال لي نيفو بالصفر يعني عطاوني لا برودكسيون دو موا ايتي دو 800 شيز et la nécessité وعطاوني لا برودكسيون نورمال دو 1000 شيز pour le mois et la nécessité. دونك هادو اشنو هما؟ هادو هما لي زاكتيفيتي اللي عندي يعني الفوقانيه الاولى هي لاكتيفيتي ريال والثانيه هي لاكتيفيتي نورمال. عطاونا لي دوني au niveau de l'activité réelle ou l'activité normale. عطاونا pour l'activité réelle le bois 80 mètres carrés à 450 dirhams le mètre, le paille de 100 kg à 128 dirhams le kilo, le mode 156 heures à 150 dirhams l'heure, ou le coût de l'unité d'œuvre constatée dans l'atelier découpe est de 53 dirhams. La production normale, attends, on a fait le bois 95 mètres carrés à 440 dirhams le mètre carré, le paille de 150 kg à 130 dirhams le kilo, le mode de 100 heures à 148 dirhams l'heure, ou les frais de l'atelier découpe 9000 dirhams, entre parenthèses les fixes 6000 dirhams, ou le variable 3000 dirhams. Attendez, notez bien l'unité d'œuvre de l'atelier et l'heure de mode. يعني ما غنطولوش غادي نحاولوا ندوزو ديريكتومون لا كوريكسيون. غنحتاجو واحد لو طابلو سكون ابل لو طابلو كومباراتيف اللي ديجا انا رسمته لكم هنايا غادي نحاول نقرب عليه باش يبان سي ترو ça marche. Donc voilà le tableau ديال comparatif. Le tableau de comparatif تيكونوا فيه جوج ديال لي نيفو. لو نيفو الاول سيتوياسيون اللي هي سيتوياسيون ريال ça marche. ولا الثانيه كتكون سيتوياسيون بري ايتابلي. كيعطيونا هنايا كنحطوا لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت او نيفو ديال سيتوياسيون ريال حتى
situation préétablie. Quantité préunitaire au montant كيف ما قلت لكم راه بحال الطابلو دو كود برودكسيون. وهنا كيبقى واحد الطابلو صغير اللي هو اللي عليه الخدمه كامله اللي هو غنسيليكسيوني دابا. هذا الطابلو هذا هو اللي فيه الخدمه كامله اللي من خلاله كندير لا ديفيرونس اونتر لا سيتياسيون ريال و سيتياسيون بريétablie يعني سو فورم دو زكار وكنشوف الا عطاتني الريزولتا بلس راه كنديرها ديفافورابل سا مارش يعني الا درت سيتياسيون ريال موان سيتياسيون بريétablie عطاتني بلس كنديرها ديفافورابل. الا درت سيتياسيون ريال موان سيتياسيون بريétablie وكانت موان كنحطها في الفافورابل ça marche et vers la fin كنحسب les écarts ديالي. Donc on saisit les informations اللي عطاوني. غادي نبدا بس qu'on appelle la production réelle هي هادي اللي هنايا la production du mois a été de 800 chaises. Donc la quantité هي شحال 800 chaises. Donc غادي نمشي situation réelle غادي ندير égal à 800 chaises. Ça marche? Je passe. Donc pour 800 chaises on a consommé 80 mètres carrés du bois à 450 dirhams le mètre. يعني 80 متر مربع ب 450 درهم. Ça marche. ونرجع نمشي نشوف الباي au niveau ديال الباي عندي ce qu'on appelle 200 kg à 128 dirhams le kilo. 250 kg, n'est-ce pas? 200 kg à 128 kg, 128 dirhams le kilo. Ça marche. وندوز للأغماض. الأغماض قالوا لي بلي الأغماض اللي عندنا au niveau ديال l'exercice 156 ساعة 150 درهم للساعة. 156 ساعة 150 درهم للساعة. Ça marche. Au niveau ديال تحت l'exercice عطاني ديك نوتي بيان قال لي بلي l'unité d'œuvre de l'atelier est l'heure demande. يعني l'heure demande هو l'unité d'œuvre ديال l'atelier. يعني غنمشي للاتوليي l'unité d'œuvre ديالو هنا ولا la quantité هي nombre ديال السوايع يعني غادي ندير 156 ساعة. Ça marche. Donc le prix unitaire ما عطاش لنا ولكن عطانا ce qu'on appelle non désolé عطانا le prix unitaire اللي هو 53 dirhams. وغادي نمشي نحط 53 dirhams. Ça marche et je vais calculer par la suite شحال عندي au niveau ديال le montant. Donc c'est 80 fois 450 ça va nous donner 36 000. Ça marche. Je vais pour les 3 tahoma وهنايا عندنا 156 fois 53 donc il y a 8268. Ça marche. Quand j'ai كندير هنايا ce qu'on appelle la somme, c'est clair. تنديرو la somme هنايا. Voilà la somme ديال هادي plus tan plus tan plus tan. Voilà c'est 93 268 وهنايا غادي نديرو ce qu'on appelle la quantité produite اللي هي 800 والبري unitaire اوتوماتيكمون اللي هو 93268 sur 800 chaises اللي هي 116.585 غادي ناروندي وغادي نخليها في دو شيفر اللي هي فاصله 59. Ça marche. Et comme ça غادي نكون ساليت l'activité اللي هي l'activité réelle. Je passe pour l'activité préétablie. اول حاجه كتبقى او نيفو ديال البريétablie يعني لي دوني اللي عندك الحوايج اللي دوني يعني ما عندكش عليهم حتى فين توصل. اول حاجه كديرها هي لي بري يونيتير. Ça marche. تنمشي كنقلب على لي بري يونيتير اللي عندي. دونك البري يونيتير او نيفو ديال سكون ابل لو بوا سي 440 dirhams. وغنجي نحط 440 dirhams. Je passe pour les pailles. Les pailles عندي 130 dirhams. 130 dirhams. Et كنشوف leur mode عندي فيها 148 dirhams. 148 dirhams. Ça marche. Kanji pour ce qu'on appelle les frais de l'atelier découpage. Les frais d'atelier découpage عندي فيها 9000 dirhams. Ça marche. Donc 9000 dirhams. ما عطانيش البري يونيتير ولكن كنمشي كنخرج هذا البري يونيتير sachant que l'unité d'œuvre de l'atelier est 200 heures. يعني غادي نمشي ندير 900 ولا ندير 9000 درهم. Égal 9000 dirhams sur 200 heures activité normale. Donc le prix هو 45 dirhams. C'est clair. مزيان. دونك عاودنا كي درت ليها خديت 9000 درهم ديال الشارج اللي عطاني شارج انديريكت اللي هي هذه وقسمتها على 200 heures ديال المود. علاش؟ حيت عطاني يونيتي دافر د لاتولي اي دو لور اي لا مود اي المود. هنايا غادي ناخذ 9000 على 200. Ça
Ça marche, عطاتني 45. Et par la suite كنجي كنمشي نحسب ce qu'on appelle les quantités. مزيان كيفاش غادي نحسب les quantités؟ اول حاجه كنخرج ce qu'on appelle le coefficient de transition. Coefficient de transition هو l'activité réelle على l'activité normale. اشنو هي l'activité réelle؟ باردون ما حطيناش هنا l'activité normale، غادي نرجع نحطها. l'activité normale هنا قالوا لي هي بريتابلي بلوتو، غادي نديرو هي 800، كتبقى ديما هي 800. ça marche. نجرو ان بتي شويه. ça marche. هنايا كنديرو l'activité réelle على l'activité normale. c'est clair. donc عندنا l'activité réelle هي شحال؟ donc on a produisé réellement 800 unités. 800 unités. Ça marche. Sur l'activité normale, il y a شحال قالوا لي؟ l'activité normale قالوا لي au niveau de l'exercice هي 1000 chaises. وغادي نمشي نقسم على 1000. Ça marche. تنسد وكندير علامة fois. Ça marche. fois فاش غادي نضرب؟ غادي نمشي نرجع لاكتيفيتي نورمال ونشوف شحال عندي au niveau de l'activité normale. عندي 95 متر كاري. دونك غادي نضرب 95 متر كاري اللي غتعطيني 76 متر كاري. دونك لا بريفيزيون بور هاد لو موا هذا اللي حنا خدامين فيه ايتي دو 76 متر كاري. Ça marche. Je passe. Le même chose كنديرو هنايا، يعني كنخرج الكوفيسيون دو ترانزيسيون اللي هو 800 sur 1000 كنسد القوس فوا شحال عندي. غنمشي نرجع نشوف شحال ديال لي باي اللي عندي au niveau ديال l'exercice. قالوا لي au niveau de l'activité normale c'est 250 kg. 250 kg. Donc la prévision du paille pour ce mois était de 200 kg. Ça marche. Je passe. Le hors mode. اشنو عندي في le hors mode؟ au niveau ديال hors mode غادي نمشي ندير le coefficient de transition اللي هو l'activité réelle, l'activité normale 800 sur 1000. Ça marche. fois شحال عندي au niveau ديال leur mode؟ قالوا لي بلي 200 heures. 200 heures. Ça va nous donner 160 heures. Et par la suite كنمشي نحسب حتى ديال l'atelier de la même façon. Ça marche. Donc 800 sur 1000. Ça marche. كنسد القوس fois شحال من ساعة automatiquement c'est 200 heures. Il y a 160. ونجيو كنحسب ce qu'on appelle d'abord les montants ديالي. Bien sûr moi la quantité fois le prix unitaire. automatiquement غادي ندير celle-là fois celle-ci. Et voilà, هذا le montant ديال les matières premières. Je passe pour les autres. وكنجي كنحسب حتى هذا. Voilà. Et voilà. Ça marche. وهنا كندير la somme، يعني كندير هذا زائد celui-là زائد celui-là زائد celui-là. Et voilà le total اللي عندي sur la base ديال 800. Ça va nous donner combien? Je vais calculer. Donc c'est égal à celui-là sur celui-ci, c'est 112,9. Ça marche. Et par la suite ملي غادي نشوف ملي غادي نحسب انايا هاد لي دوني او نيفو ديال ليكزارسيس، يعني ساليت دابا لا بارتي الاولى من الطابلو، غادي نمشي لهاد لا بارتي اللي غادي نسيليكسيوني دابا، غادي نبدل ليها لا كولور. ça marche. غادي نديرها بكولور شويه واضحه اوضح. ça marche comme ça. غادي نديرو ميم شوز بور celle-là. وغادي نمشي نحسبوا عليها سكون ابل لي زاكار. واضحين. دونك اش غادي ندير؟ بروميير دي شوز غادي نمشي ناخذ المونطون ديال البوا ديال الماتيير بروميير وندير لا ديفيرونس بينه وبين au niveau ديال l'activité préétablie، يعني l'activité réelle moins l'activité préétablie. ça marche. l'activité réelle moins l'activité préétablie. انا ما كرهتش كنت تخرج لي الريزولتا مقلته، ولكن الغالب الله ما عنديش بزاف مع اكسل. دونك حنايا غادي نحاولوا المهم غير نحسبوها هنايا مانيوالمون وندوزو الوقت. دونك هي 36000 moins 33440. donc un résultat اللي هي positif de 2560. automatiquement غنحطها في défavorable comme ça 2560. ça marche. هذا هو l'écart اللي ما بين l'activité réelle ou l'activité préétablie. on a prévisionné de dépenser 33440 mais réellement on a dépensé 36000 dirhams, soit une
une différence de 2560. علاش قلنا défavorable لان l'entreprise تزادوا عليها les charges يعني تزاد على 2560 درهم تاع les charges. Ça marche. Par la suite كندوز للثانيه الميم برانسيب ثاني يعني 25600 ناقص 26000 يعني غادي ندير فوالا 25600 ناقص 26000 ça va nous donner moins 400 وغادي نجيو نديرها هنايا يعني غادي ندير moins 400 au niveau ديال الفافورابل. C'est clair. يعني بلي l'entreprise il a prévisionné de dépenser 26000 dirhams au niveau ديال les heures mode mais il a dépensé que 25600. Ça marche soit واحد les charges كتنقصوا عليها les charges ب 400 dirhams تنديرها favorable. Ça marche. تندوز للثالثه اللي هي hors mode عندي 23400 moins 23680 وغادي نجي نحسبها هنايا دونك هي 23400 moins 23680 ça va nous donner moins 280 وغادي نجي نحطها هنا بالسين ديالها moins 280. C'est clair. Même chose pour les charges indirectes يعني 8268 ناقص 7200 وغادي نجي نحسبها هنايا 8268 ناقص 7200 ça va nous donner combien? C'est 1068 اللي هي غنحطوها هنايا. Ça marche très bien. Donc غادي نقولوا بلي l'entreprise elle a prévisionné de dépenser 7200 mais elle a dépensé 8268 soit une différence de 1068 défavorable. C'est clair. يعني هنايا en général عطيتكم les résultats عطيتكم حتى les commentaires اللي غتخدموا بهم. Donc au niveau ديال l'écart global l'écart ديال les favorables et défavorables اش كندير total كنجمع la somme ديال les défavorables donc كندير voilà celui-là plus celui-là هذا هو l'écart défavorable. كنمشي l'écart favorable كندير même chose c'est moins 400 plus moins 280 هي moins 680 وكنجي وكنحسب لا سوماسيون ديالهم هنايا يعني كندير لا سوم ça marche لا سوم كندير فيها غير هذا زائد هذا وهذا سكون ابل اللي غنديروه هنايا غنديروه بالصفر اللي هو كنسميوه غنصفرو شويه مازال غنديروه هنايا بالازرق ولا كحل كيلكو سوا هذا هو l'écart global au niveau de l'entreprise. Donc هنايا l'entreprise elle a dépensé 2948 de plus par rapport à ce qui est prévisionné. Ça veut dire quoi? L'entreprise elle a prévisionné de dépenser 90 320 mais réellement elle a dépensé 93 280 dirhams au niveau de l'exercice ديالها يعني la différence ما بين هاد 93268 ناقص 90320 هي 2948 درهم. C'est clair. Donc هنايا on a complété ce qu'on appelle le tableau comparatif يعني حنا دابا حسبنا الطابلو كومباراتيف سالينا معاه دابا غنرجعوا لاش لهاد الورقه هادي اللي هي لي زيكار سور شارج ديريكت وغادي نحسبوا لي كار سور شارج ديريكت ولكن غنحسبوهم غير على وحده فيهم وانتم الاخرين عاودوا حسبوا تيقنوا واش داكشي اللي بيخرج هو صحيح. دونك غادي نكالكولي لي كار سور شارج ديريكت بور غادي نكالكوليوها بور le hors mode. Ça marche. Et à vous de calculer le bois ou le paille. Ça marche. Donc pour calculer l'écart sur charge directe, أول écart كنحسبوه هو l'écart global. Ça marche. On doit calculer l'écart global. Écart global. Donc au niveau de l'écart global اشنو قلت؟ قلنا l'écart global هو اش؟ غنفتحو قوس. قاعدة تاع l'écart global كتقول لي باللي هو la quantité réelle fois le prix réel. Donc la quantité réelle, voilà, fois le prix réel. Ça marche? Bien. Moins, moins, la quantité préétablie, moins la quantité préétablie fois le prix préétabli. La quantité préétablie fois le prix préétabli. C'est-à-dire la quantité préétablie fois le prix préétabli. وكنسد القوس وكنحسب وهذا هو l'écart moins 280 درهم. الى لاحظتوا moins 280 درهم هي هذه اللي عندي هنايا. Ça marche. يعني اوتوماتيكمون l'écart global اللي كاين عندكم اللي كتحسبوه في لي سوز écart اوبليغاتوارمون هو اللي كاين عندكم في الطابلو كومباراتيف. باش نزيدو نحسبوه عاوتاني غادي نرجعو نحسبو سكون ابل لي سوز écart الاخرين. شنو هما لي سوز écart؟ écart sur prix. اشنو هو l'écart sur prix؟ غنمشيو نكتبوه écart sur prix.
Ça marche. L'écart sur prix, l'écart sur prix, qui fait la quantité préétablie fois la variation du prix. La quantité préétablie, la quantité préétablie, ça marche. La quantité préétablie fois la variation du prix. La variation de prix, la variation de prix, il y a le prix réel, le voilà, 150, moins le prix préétabli. Moins le prix préétabli. Ça marche. Pour qu'on se on peut dire 320. Donc l'écart sur prix est de 320. Ça marche. On dira une autre couleur. On l'écart sur quantité. L'écart sur quantité. Ça marche. On un petit chouïa. L'écart sur quantité, je ne vais pas le dire. L'écart sur quantité ou la variation de quantité fois le prix préétabli. La variation de la quantité égale la variation de la quantité liée à 156 moins 160 fois le prix préétabli, les rois, celui-là, 148. C'est clair? Il y a moins 592. C'est clair? Donc, comme je sais qu'on écart sur l'écart sur écart, l'écart sur écart sur pardon, écart sur écart. Écart sur écart, la variation de la quantité fois la variation du prix fois la variation des prix. La variation de la quantité c'est 156 moins 160 fois la variation des prix, il y a 150 moins 148. Automatiquement, on a le résultat, il y a moins 8. C'est clair? On va dire après. باش نتيقن بلي هادوك ثلاثه تعطيوني 280 شنو غادي ندير لا سوماسيون ديالهم. Ça veut dire quoi? يعني غادي ندير écart global غنعاودها كونترول سي اوكي. دونك غادي ندير la somme ديال 320 plus moins 592 plus moins 8 وغتعطينا moins 280. Et voilà l'exercice غادي يكون عندنا 100% هنا صحيح. يعني هادشي اللي كاين هنا في l'écart global هو هذا اللي كاين au niveau ديال هاد l'écart. Ça marche. Donc on passe pour les écarts sur charge indirecte. Je vais coloriser là. Voilà l'écart sur charge indirecte. غادي نديرها une autre couleur. Voilà. En ce qui concerne l'écart sur charge indirecte. قلنا l'écart sur charge indirecte خصنا ندوزو من 4 ديال المراحل. اول وحده كنحسبوا le coût réel pour activité réelle. قلنا ما كنحسبوه c'est une donnée. Donc le voilà غادي نجبدوه من l'exercice le voilà اللي هو هذا. انا غادي نديرو une autre couleur. Ça marche. 8268 ça marche. يعني غادي نديرو هنايا فوالا 8268 وغنحق هذوك جوج ونمشي للثالث الرابعه كيف ما قلت لكم. علاش؟ لان الرابعه بحال الاولى حتى هي كنجبدوها من الطابلو. يعني اللي هي الكو préétabli pour activité préétablie. Ça marche. دونك غادي نزروها شويه هنايا باش يبان لكم مزيان. جرينا بزاف غادي يبان لكم على ليكزيرسيس. دونك هنايا غادي نحاول نقسم الكتابه. غادي ندير لابريفياسيون ديال بريتابلي اللي هي ا بي. غندير ا بي اللي هي لاكتيفيتي بريتابلي. والاكتيفيتي بريتابلي اوتوماتيكمون راه غادي نديرو كيف ما درنا او نيفو ديال لاكتيفيتي ريال. غادي نبدل لا كولور فوالا غادي نديرها اون نوار. اي لا فوالا هي هادي. دونك غادي ندير ايغال ا سيلا. Ça marche. غندوز لسكون ابل لو بودجي فليكسيبل. غنمشي نشوف القاعده ديالته. اشنا القاعده ديال البيدجي فليكسيبل؟ البيدجي فليكسيبل كيف ما قالوا لي هنايا هو لي شارج انديريكت moins les charges fixes sur l'activité normale fois l'activité réelle plus les charges fixes. Ça marche. يعني غادي نمشي نشوف لي دوني اللي خاصني لي شارج انديريكت و لي شارج فيكس. مزيان غنرجع ليكزيرسيس. ها هما لي دوني ديالي. Et voilà, les frais de l'atelier de découpage, on va faire un ça marche. Attendez, fait les charges variables ou les charges fixes. 9000 dirhams, fait 6000 dirhams fixes ou 3000 dirhams, les ya variables. Ça marche. يعني غادي نمشي نحط القاعدة ديالتي. غادي نرجع للإكسل ديالي. غادي ندير égal. غادي نفتح قوس. pardon. غنفتح قوس آخر. يعني غندير 9000 dirhams moins
combien les charges fixes au niveau de l'exercice 6000 dirhams moins 6000 dirhams وكنسد القوس ديالي ça marche le taux كيف ما قال لي في القاعده le taux sur l'activité normale وغادي نمشي نشوف l'activité normale ديالتي اللي هي شحال اللي هي 200 heures ça marche sur 200 heures وغادي نسد هاد القوس وغنضرب خصني نزيد واحد القوس هنايا ça marche وغنضرب فاش هادشي كامل غنضرب في l'activité اللي هي réelle ça marche voilà l'activité réelle voilà هي 156 هي عندي هنا في l'exercice ça marche كنسد القوس ça marche وكنزيد لي شارج فيكس هما شحال 6000 درهم لي شارج فيكس كنزيد ديك 6000 درهم ça marche égal à combien voilà c'est 8340 le budget flexible de l'entreprise هو 8340 درهم ça marche غندوز نحسب ce qu'on appelle le coût préétabli pour activité réelle le coût préétabli pour activité réelle. أنا غادي ندير هي l'abréviation ديالو لأنه je pense le coût préétabli pour activité réelle. Donc le coût préétabli pour activité réelle, أشنا هي القاعدة ديالو هو le coût unitaire fois l'activité réelle. Le coût unitaire standard هو le coût préétabli à l'activité normale. يعني نمشي ندير le coût préétabli sur l'activité normale. Le coût préétabli le voilà هو 7200 sur l'activité normale il y a 200 heures il a كنتم متبعين معايا au niveau de l'exercice ça marche fois l'activité réelle est de 156 heures وكنحسب هي 5616 ça marche donc غادي نكولوريزي هادو كاملين غنديرهم اونفير كيف ما درنا في الاول فوالا ça marche وغادي نمشي نحسب دابا كيف ما قلت لكم كل وحده كنرقمها هذه رقم 1 جوج 3 و4 ça marche je vais les coloriser aussi غادي ندير لهم une couleur بحال هكذا مفتوحه شويه دونك غادي نمشي نحسب هنايا لي 3 اللي عندي يعني غادي نحسب سكون ابل l'écart sur budget اول حاجه écart sur budget اشنا هو l'écart sur budget هو رقم 1 ناقص رقم 2 ça marche دونك غادي ندير 1 اللي هو 8268 ناقص 8340 ça va nous donner ناقص 72 écart sur ce qu'on appelle écart sur activité ça marche l'écart sur activité اللي هو super l'écart sur activité اللي هو 2 ناقص 3 و l'écart sur rendement اللي هو غادي نحاول نكحز هادي شويه باش ولكن غادي نصغرها شويه le rendement bien sûr غتبعوا معايا au niveau ديال l'exercice هي رقم 3 égal 3 ناقص 4 ça marche ça va nous donner ناقص 1584 هادو هما لي زكار وباش نتيقن باللي هاد لي ريزولطا سون فري au niveau de l'exercice ديالي غادي نمشي ندير كيف ما درت au niveau ديال لي شارج ديريكت يعني غادي ندير لا سوم ديالته يعني ناقص 72 زائد 2784 زائد زائد ناقص 1584 اوتوماتيكمون غتلقاو هي 1086 اللي عندنا au niveau ديال الطابلو اللي عندنا الطابلو ديال كومباراتيف ça marche et comme ça غادي نكونوا حققنا l'équilibre ما بين le tableau comparatif et les sous-écarts ça marche j'espère انكم تكونوا فهمتوا معايا ce qu'on appelle les écarts ou comment on calcule هاد les écarts par la suite
مرحبا بكم في اي لحظه ولا اي سؤال. غنخلي لكم لي كونتاكت تاعي او نيفو ديال لا ديسكريبسيون، غنخلي لكم حتى ليكزارسيس، وغنخلي لكم ان شاء الله نحاول ناخذ حتى هاد لا سوليسيون نخليها لكم او نيفو ديال لا ديسكريبسيون، باش اللي بغا يمشي يخدم ليكزارسيس ويعاود يرجع ويخدم على لا كوريكسيون ويتفرج في الفيديو حتى الاخر، وما ينساش يدير لنا زام الى عجبو المحتوى واستافد منه وخدا لانفورماسيون اوتيل اللي كان كيقلب عليها. من هنا لتما كنقول لكم السلام عليكم.